Die vier Temperamente bei einer Regenperiode. Phlegmatiker von Lina Sommer. Sodele, es reent widder, reent, reent in e Loch. Des is awwer mol e kalti, ufgeweeschti, nassi Woch. Na, was soll mer dann do mache? S Bescht werd sei, mer bleibt deheem. Wer will do spaziere gehe? S tripselt jo vun alle Bääm. Net emo ins Wertshaus gehe will mer bei dem Suddeldreck. Doch fer was de Kopp zerbreche? Nee, des hot erscht recht keen Zweck. Sanche, bring mer Kaffee, Liewi, awwer gell, recht schä komplett. Bring mer ach mei Duwaksdeesel un dann mach mer glei mei Bett. Ja, vun mir aus kann es gieße bis zum jingschte Dag enei. Ich geh hie un leg mich schlofe un loss Rehe Rehe sei.